none yagira iwukoresha akaza imbere yacu akadukura mu buretwa bwa Farawo kuko ari Imana yamugize iki yamukoreyemo. Haleluya. Hele stobe fonestaya aniko. Nirurangiza rwa burundu gite cy'inganza marumba ukinga ntihagire ukingura ukingwa ntihagire ukinga. Nukuri Yesu ni ukingu Imana ishimwe. ujya wumva Ndabyumva. naho waca mu bigera. Yego. Haleluya. Amen. Ihanganira ibibagerageza. Bibiliya ivuga ati hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Bibiliya. Irongera iravuga ati hahirwa ababariwe ikimenyage ibyaha bye bigatwikirwa. Amen. Kompa. Munsi udasanzwe n'Imana. Munsi udasanzwe n'Imana. Nimba twateranye n'Imana. Nimba twateranye n'Imana aha hantu. Yego. Nimba twateranye n'Imana. Ikumva ntacyo twaba ngo duhumurizwe. Nukuri kose Imana ishimwe. Nimba twateranye n'Imana ni umunsi udasanzwe. Ni umunsi udasanzwe. Ngo babiri batatu naho baterana ngo Imana ikurukiza abana nabo. Nukuri kose. Ngo babiri batatu naho baterana bahuje umutima. Bahuje umutima. Izururuka ibane nabo. Amen. Ujye izururukira mu muntu. Nukuri. Izururukira mu mukozi w'Imana. Haleluya. Natwe ishobora kururuka ikururukira muri wa muntu akaza akadukura mu butwe bwa Farawo akadukura mu maboko ya Farawo kubera ari Imana yamutegetse. Haleluya. Imana itegeka Gaburiyeli ibya abamedi n'abaperesi bakabifata ariko ikohereza Mikayeli ikamubwira ati Mikayeli we utikarame utifata ya nkota ngo nurangiza umanuke mu baperesi. Ngaramanuka ngaradwana ngagiye kubona abona Daniel agiye guhagara gutya kiri gusenga ajya kubona bya bindi bye arabicakiye. Haleluya. Wa wundi Mikayeli ariwe Gaburiyeli ariwe wabizanye ariko ikongera ikohereza Mikayeli akadwana kugira ibya Daniel bimugereho. Nawe abamedi n'abaperesi barabifashe bafata umugisha wawe. Yego. Satani afata umugisha wawe. Yego. Ariko niyohereza undi muntu akaza akakudwanirira niyo Mana ikudwanirira ikakora byose niragiza kukudwanirira